Good afternoon once again. Today is Friday, the 5th of June, 2020, and this is the English language summary for the daily press briefing here at the CCSA as usual. So in the past days, of course, we've seen images of limited observance of physical distancing in various areas, including in some beach resorts, particularly in Bang San. So of course, we have to remind you once again to avoid congested areas. These reports of large public gathering in beaches that we have seen in the press has of course caught the attention of His Excellency the Prime Minister, who expressed his concern over the congestion of large number of people and called relevant authorities to prevent such risky situation from happening again. To date, we have received news that Bang San has been coming up with various measures to prevent such congestion. At the same time, with regards to the gradual transition to the fourth phase of restrictions, the Prime Minister also said that everything has to be evaluated before the announcement of the fourth phase in the middle of June. And if the situation is not yet very good or satisfactory, the transition may have to be postponed. So I do not want to sound very stern, but of course this is very true that we have to evaluate day by day the situation. We are in the third phase now, opening up various businesses, but of course, we still have to evaluate ourselves leading to the fourth phase. So just to reiterate that everyone's actions matter, it is still very important to keep our guard up and refrain from participating in activities that may contribute to the worsening of the situation. One piece of information just to add is that the Department of Disease Control recommended to the public to be careful of various other diseases and infections during this time, such as dengue fever during rainy season, which will add to the vulnerability of the infection with other diseases. Dengue fever is communicable through mosquitoes, so please keep your houses clean and ensure that containers with water are properly closed or all emptied. So turning to the general situation in Thailand, the numbers that we have today, we have one new confirmed case, but it is not a case that is found domestically. As mentioned yesterday, domestic cases have been zero for almost over a week now. So this one new confirmed case is an imported case from Kuwait, from a repatriation flight from Kuwait, making the cumulative number of cases in Thailand now 3,102. And out of that number, 95% have recovered or been discharged. Happy to report that we have no fatalities, zero fatalities. On the issue of compliance with the various health guidelines of various establishments, we have yesterday around 20,110 sites that were inspected, with around 22 sites found not to be fully in compliance. The sites inspected includes various establishments, restaurants, supermarkets, salons, child care centers, sports facilities, fitness centers. And we thank all the establishments that are in full compliance with the measures, and your cooperation is essential. Also, as the spokesperson mentioned, we have to give special mention to a particular group of people who are the cleaning staff of the various business establishments, hotels, condominiums around the country. They are indeed actually another group of heroes that we have to commend, because through their work in cleaning the various surfaces of groceries, supermarkets, department stores, we are able to keep the hygienic practices. So I would, of course, recommend that if you see a janitor or a cleaner in your building once in a while, or perhaps just commend them, because they are, in reality, in the front line. Their work should be recognized and respected, their duty and their contribution to having all surfaces clean at all times round the clock. So that's very important. So thank you very much to the cleaning staff, and of course also the people who take the temperature tests when you enter business establishments or restaurants as well. So moving on to the issue of the Titanic Platform, as the spokesperson mentioned,
We have received good cooperation from the public thus far, with over 156,000 establishments registered to use the Titanic Platform. And also in terms of individual users, 21 million. Of course, now we have the platform with the QR code and the application-based as well. So we have around accumulated check-in over 71 million around the country. We have checked in using the platform or application, and over 43 million checkouts now. So thank you very much for your cooperation in using the platform or the application. The number of application usage is expected to increase as once the iOS version becomes available. So your cooperation is very much appreciated. So on the activities of the Thai embassies around the world, we have images for you today. On the 4th of June, the Royal Thai Embassy in Mumbai, India, worked together with Team Thailand in India, as well as the local authorities in India in surrounding areas to assist around 219 Thai nationals, facilitating their return on a repatriation flight back to Thailand. Also, just to note that this time of COVID, we have seen a spark of numerous charitable activities around the country, not only by government or people, but also by the business sector as well. So one charitable project that we have an image for you on screen is the effort from the Honda Fund, Honda Kiang Kang Thai Fund, from Honda Motors, who have provided medical equipment ranging from ambulance to face shields, negative pressure mobile beds and masks to various hospitals around the country. And this was all completed on the 19th of May. The effort in Thailand cannot be successful without the cooperation of the private sector as well. So this is yet just one example of these charitable projects that are going on. The spokesperson also received an inquiry addressed to him directly today about the fact that we have zero new domestic cases for like almost 8 or 9 or 10 days already, zero domestic infections, and all the numbers that we have for infections are actually imported cases. So since we have zero domestic, the question was, why is travel or congregation still being discouraged? The answer is because when people travel, of course, interprovincial travel, it raises up the risk, because the nature of COVID is that sometimes it is very asymptomatic, sometimes it is dormant for a long time. And when people travel a lot or congregate a lot, it might be asymptomatic and showing no signs at all, but it might cause infections without knowing it. And that would be hard to control when the spread is transferred to other provinces around the country. So just to elaborate further on the issue of the type of establishments expected to be reopened or allowed to open in the next stage, on screen we have certain business clusters on the easing of restrictions for the next stage, and this is also available in the Public Relations Department Facebook page, these infographics. For instance, schools and educational institutions, entertainment centers, nightclubs, various establishments still, of course, need to follow the national health guidelines whenever they are open. So you have the English language slide on that for you. For the upcoming easing of restrictions, of course, pending the cooperation and the implementation of various health measures, which is very important. So hope that by the middle of June, when we reach the 4th phase, and of course in July, when things get better, we will be able to open more business establishments. In closing, there were also reports of some people in Thailand not wearing masks in public places. So we continue to encourage you to wear these masks
because the virus resurfacing, of course, is very dangerous and very, very risky. We hope that the restrictions, the measures will be complied with, and then soon, when we all comply with it, it will become more relaxed in due course. And numerous activities, as mentioned, will be able to resume. And of course, we don't hope for any congestion of public places wherever you go around the country for a tour and everything. Wherever you go, we hope that there will not be too much congestion, especially in Bangkok and large urban areas where people are now coming back to their normal routine. Because the only and most effective means for disease control is that we together must take care of ourselves and uphold our responsibility to others. The spokesperson also mentioned about a book, a publication about life in after post-COVID. It's in Thai and written by Dr. Suwit Mesinsi. So finally, the spokesperson gave us some sound bites as well. He mentioned in Thai, it is อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือถือหลักรักสะอาดปราศจากแออัด And in general, in summary, the key rules, 5 basic rules, which I just spoke in Thai, is as follows. Wear masks, wash hands, stand apart, keep clean always, and stay in uncongested areas. So this is all I have for today. We will not be having the English language summary during the weekend as usual. We'll see you back on Monday. So hope you have a very pleasant afternoon, and please continue to take care of each other. Thank you very much, and สวัสดีครับ ครับ ชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal คือการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตของคนไทยทั้งประเทศเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 จนกว่าจะมีการคิดค้นวัคซีนที่สามารถป้องกันโรคนี้ได้แม้ในวันนี้เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการให้ร้านค้าและสถานประกอบการบางประเภทกลับมาเปิดทำการได้ตามปกติแต่ยังต้องทำตามมาตรฐานด้านสุขอนามัยเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 จึงขอความร่วมมือประชาชนและทุกภาคส่วนเข้าร่วมแพลตฟอร์มไทยชนะที่ได้รับการรับรองตามมาตรการของรัฐบาลโดยนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยบริหารจัดการการแพร่ระบาดและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประโยชน์ที่ร้านค้าและสถานประกอบการจะได้รับคือได้ใบรับรองการประเมินตามมาตรการป้องกันโควิด -19 พร้อม QR Code ที่รับรองตามมาตรการของรัฐบาลเพื่อให้ประชาชนสแกนเช็คอินและเช็คเอาท์มีช่องทางการประชาสัมพันธ์ร้านค้าเพิ่มขึ้นได้รับการแจ้งเตือนเมื่อพบผู้ติดเชื้อที่เคยมาใช้บริการดูข้อมูลคะแนนประเมินจากผู้มาใช้บริการเพื่อปรับปรุงการจัดการของร้านด้วยขั้นตอนการลงทะเบียนที่ง่ายดายเพียงกรอกข้อมูลของร้านค้าและสถานประกอบการผ่านเว็บไซต์ thaichana.com พร้อมสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับประชาชนใช้งานแอปพลิเคชันไทยชนะในการสแกน QR Code เพื่อเช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนและหลังเข้ารับบริการโดยสามารถค้นหาสถานที่ที่ได้รับการรับรองตามมาตรการของรัฐบาลที่เมนูค้นหาร้านค้ารู้ความหนาแน่นของร้านค้าก่อนเข้าใช้บริการจากการเช็คอินบันทึกข้อมูลการเดินทางผ่านการสแกนเช็คอินและเช็คเอาท์เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบและควบคุมโรคได้รับการแจ้งเตือนทันทีหากพบผู้ติดเชื้อที่เคยมาใช้บริการในช่วงเวลาเดียวกันผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้แพลตฟอร์มไทยชนะเป็นชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ตามมาตรการของรัฐบาลที่ช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อดูแลสุขอนามัยของประชาชนตลอดจนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของทางการซึ่งจะประสบความสำเร็จได้เมื่อคนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันร่วมสร้างมาตรฐานใหม่ในการใช้บริการของร้านค้าและสถานประกอบการทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คนไทยทุกคนดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยสุดท้ายเศรษฐกิจของประเทศเรา
จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง และสามารถผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน ขั้นตอนการลงทะเบียนมีดังนี้สำหรับร้านค้ากรอกข้อมูลกิจกรรมหรือกิจการผ่าน www.thaichana.com รับ QR เช็คอินและเช็คเอาท์พิมพ์ QR ติดแสดงหน้าสถานประกอบการสำหรับประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะที่ App Store และ Google Play อ่านและยอมรับเงื่อนไขใส่เบอร์โทรศัพท์และยืนยันด้วยรหัส OTP ลงทะเบียนสำเร็จการเช็คอินเช็คเอาท์เลือกสแกน QR สแกนป้าย QR เพื่อเช็คอินก่อนเข้าสถานประกอบการก่อนออกจากสถานประกอบการสแกน QR หรือเลือกเมนูเช็คเอาท์เพื่อเช็คเอาท์เลือกทำหรือไม่ทำแบบประเมินหลังใช้บริการชีวิตวิถีใหม่ใส่ใจปลอดภัยไทยชนะ